Kokkhorang ni bisingtwi call khai tongmani tabuk o jorao noni BJP hapang hasteo khamani bisi 4 wngkha. Hai khe bo 4 years kakha. Bahai ma tong tini ni jorao norokni samung hukumung rokno twiwi? Belai kheno sarikni jorao Kokkhorangno prothom ani sarikni chibai yaphare. Tini ano somoi sujuk rwma bai kok sanani. Ang tini sanai naidi BJP ebong IPFT sorkar phaimani yagulo. Chwng nukha, sara Tripura rajyo Biplab Deb netritwe sorkar. O sorkar jebebe thanai bigoto diniya sorkar 25 bosoro kichu khari miya chwng nukha. Kuno gram pahara ADC elakay tei nabab school khogya, rasta ghat kwrwi, ei somosto proboti. Tabuk chwng je o Biplab Deb netritwe je sorkar phaiwi, o sorkar kinare kinare goli goli twi rwkha, goli goli rasta wngkha, paka rasta wngkha, bibhinno market shed, market stall wngkha, market ei dhoroner bazar wngkha, onek gram paharo agini sai onek bazar barikha, erai kheno samung tangjagwi tongkha. Tai o 4 bosor swng swng je tini MLA bidhayok wngwi montri wngnairok. Abo se o 4 bosor je bebak samung tangkha. Abo Tripura rajyo 37 lokho borok sai mano. Hingke teibo chwng sana naio omo hai. Chwng tongkhe o sorkar 4 bosor aswk khai mano. 25 bosor thanai sorkar hai khai tongkha khai. Tam khai komo Tripura rajyo o. Ebong ADC elaka bwswk tabuk komo. Tabuk je obosta 4 bosoro jekhane chwng ekta Pradhan Mantri Awas Yojana nok rwma se ani Jampuijala singkhe 4000 upor. Ekhe tabuk bwskango haino hai prai 5000 upor phaio no. Omo hai kuno dino itihasik, omo hai kuno dino babi se maya kolpona khai maya borok. Omo hai je Jampuijala tabuk ani jehetu ang oro block ni BC chairman hisabe ang nukha. Omo opurbo bisoi. Ebong rasta ghat hwnma bo naidi emon bhabe paka rasta chwng kharikha toiri kharikha. Jekhane agi 2 hat 3 hat rasta gortho tongmani, jekhane PWD road, o road porjonto se maintenance kwrwi. O sorkar phaiwi chini emon bhabe maintenance khaikha rasta rok. Tai jekhane chini o Jampuijala PHC jekhane Tampui Soigoria hwnmani chwng jaga rogo. Ano jaga rogo twi ni obab, tamo a jaga rogo nogo nogo sanitary, ya, Sintex paiwi tai tolani twi tisawi nogo nogo chwng twi ri rwkha. Omo hwnkhe o sorkar aswk kisa khe samung tangkha. O 4 bosoro eto je o sorkar samung tangkha, abo jonogonni obodan, jonogonni sorkar, o sorkar bishes kore hamjakmani jonota Tripura rajyo 37 lokho borok hamjakmani sorkar, omo jonogonni sorkar, o sorkar. Abono jehetu chwng double engine, o double engine twi chwng samung tang tongo. Chini ta Tripura rajyoni manoniyo adorniyo mukhyamantri Biplab Deb, omo hai khe disa narwgwi samung tango, aro chwng sri nungmani. O 4 bosoro emon bhabe chwng tini wasukna nangkha, Tripura basi wasukna nangkha, jati upojati ongso borok wasukna nangkha. Omo hai khe je samung tangmani, belai khe uanama sijak. Ekdom paithakni swngmung, tabuk jora norokni je BJP hapang phaimani yagulo Tiprasa jonojati rokni bagwi bwswk jora twi samung tangjak, dirgo din dhore 25 bosor je Gonomukti Porishod ni yakni yokmani yagulo tabuk jonojati morcha rokni samung bomo hai tangjagwi tong? Dekhun, belai kheno nini proshno kaham. Amo sanani muchungmani ang hai, ang nukha je tabuk je jonojati elaka o, ei je 4 bosor je bebe kam wngkha, mane nok theke kisan somman nidhi theke suru kharwi somosto je bebe gram paharo je bebe sujog mankha, ebong si ration ni bebosta chal magra wngkha, kuno obab kwrwi khe ADC elaka ro. Chwng thangnai 25 bosor sorkaro chwng emon nukha je nogo mairung kwrwi, emon hajira puisa samung tang chanani jaga kwrwi. Omo hai obosta sadharon borok rega maya. Ei omo hai obosta o chwng nukha thanaio. Kuno kisu samung maya, mairung dam bazaro 30 35 ta kg chal. Tamo sadharonoto 20 22 ta kg mairung chana nangya. Omo hai obosta thang choli je abono belai khe uanama sisa. ADC elaka o emon bhabe unnoti wngkha. Ang niji rajniti sato prai 35 theke 40 bochor rajniti sato jukto nugo, ebong thanai CPM ni Manik Babu je netritwe je 25 bosor sorkar tongmani, borok Tripura rajyo ADC elaka ekdom pongu khai khibkha, ADC elaka kunu phano obostha hamya, twini obostha kwrwi, school, college kwrwi, school boddo, esob probhriti chwng nugo. Tabuk emon bhabe o sorkar phaiwi, BJP IPFT sorkar phaiwi, totha adorniyo mananiyo mukhyamantri Biplab Deb phaiwi, belai kheno gram paharo samung tangkha, teibo tangkha hatai kuchuk hwnwi khaikha, ebong chini ekta o Tiprasani uansukmung, Tiprasani ekta oitihasik din, jekhane Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya, chwng jekhane airport, biman bondor, jekhane kharijakmani, mane opurbo bishoy. O borokno kuno kichu khaiya thanai sorkar, Manik sorkar o jinisno kichu bo khaiya, o sorkar phaiwi, totha Bharat borsho Pradhan Mantri Narendra Damodar Bhai Modi, Tripura rajyoni adorniyo Biplab Deb netritwe o sorkar chini terminal tei ringkha, ebong international terminal center khokjakha, ebong chini Astabal jekhane jaga tini rajdhani theke shuru khlaiwi somosto chini bono ta hwnai Ker pujani suti mankha, Maharajani din painani din gujra khaijakha, o sorkar phaiwi Tiprasani bagwi belai khe samung tangjakha. Ano sisa. Belai belai hambai sir no tini hai jorao chwngno kok khorango kwrwngmani bagwi. Thik ase, hambai khulumkha kok Tripura no. Kok khorang no.